Täna algasi Tallinnas Vanasadama trammiliini esimese etapi ehitustööd, millega kaasnevad ümberkorraldused kesklinna liikluses. Koolijuhid ja meditsiinitöötajad on mures, sest koolilapsed tegelevad massiliselt veipimisega. Alustatakse juba esimeses klassis. Kui sul on lihtsalt paratamatult endast vanem sõprusgrupp, kui inimene lihtsalt suhtleb hästi paljude endast vanemate inimestega, siis paraku sa satud just illegaalsete asjade juurde varem kui siis teised näiteks enda vanused. Ja nii ka siis minul seltskonnas pakutakse ja siis sa proovid. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev, 13. märts, Tallinna uudised. Täna algasid Vanasadama trammiliini esimese etapi ehitustööd, millega kaasnevad ka ümberkorraldused kesklinna liikluses. Sadamalal algavad tööd nädala lõpus või järgmise alguses. Siis suletakse liiklus Kai tänaval, kuid sadama ja kruisiterminali ligipääs on tagatud kogu ehitusperioodi jooksul. Kas teie ootate juba uut trammiliini? Ei, ma ootan küll, jah. Kas see tuleb 2 aasta pärast? Jah, ehk elab nii kaua veel. Ma elan siin samas vastas, ma vaatan seda tööd praegu. Kuidas siis tundub? No ma ei tea. Meeldib see mõte, et tramm hakkab nüüd sadamasse sõitma? Minul vana inimesel on ükskõik. Mina seda liini pidi ei sõida. Täna alustati tööd Konsori ja Laikmaa tänavatel. Liiklus suleti Konsori tänava kesklinnast väljuval suunal. Lisaks tehti Laikmaa tänaval Konsori ja Narva maante vahelisel lõigul ettevalmistustöid sõidusuundade vahelisel eraldussaarel. Laikmaa tänava peal see suund, mis läheb Narva maante poole, hotellipoolne külg, homsest saab suletud. Liiklus viiakse ümber Viru keskuse poolsele küljele 1+1 sõidusuunaga. Ja nii siis kui kaua me elame? No selliselt läheb see kuni aprilli alguseni ja aprilli algusest juba siis tulevad järgmised sulgemised planeerituna Hobujaama tänaval ja selles samas Laikmaa tänava suunas Viru keskuse poolses küljes. Tallinn.ee Vanasadama tramm saavad ühistranspordi kasutajad detailse ülevaate bussiliinide ümbersuunamisest ning autoga liiklejad leevad liikluskorralduse infot koos ümbersõiduskeemidega. Meil on arvestatud siin umbes 4 muudatusetapiga, mis puudutab ühistransporti. No, väiksemaid muudatusi tuleb veel, aga need ei ole niivõrd olulised. Et võibolla nüüd, mis siin aprilli alguses veel kõige suurem muudatus on see, et muutub oluliselt ka Viru keskuses asuva bussiterminali töö. Sealt hakkavad nüüd väljuma ainult esimese 29. 40. ja 48. liini bussid. Ja ainult 4 liini jääb sealt sõitma ja seda kuni mai lõpuni. Ja juuni algusest on siis terminal täitsa kinni 2 kuud. Riigi otsus kaotada tasuta ühistransport on toonud kaasa vastakaid arvamusi ja paljude inimeste pahameelt. Tallinlased aga muretsema ei pea, sest ka edaspidi saab ühistranspordiga tasuta sõita. Riik on otsustanud kaotada tasuta ühistranspordi. Tallinna linn, kus ühistransport on olnud alates 2013. aastast kõigile linlastele tasuta, seda teed aga ei lähe. Mina olen rõõmus või õnnelik. See on ikka väga 5+. Aga praegust on niisugune tunne, et noh, suts, käin sugulase pool ära, kes on viletsam, näed viinikasuseid asju ja tulen 3 tunni pärast tagasi. Ja... Hästi lihtne on tasuta asjadega ära harjuda, üldse ei väida vastu. Kasulik ikka, et saab tasuta sõita ja noh, rongi saab kasutada, et saab päris kiiresti liikuda. Mulle tundub, et riigi otsus lõpetada tasuta ühistranspordi kontseptsiooni ei ole praegus olukorras õige, kuna täna tasuta ühistransport ei ole ainult võimalus liikuda ühest punktist teiseni. See on ka universaalne sotsiaaltoetus. Üha enam linlasi on hakanud eelistama ühistransporti autole. Oma osa on seal mängida kindlasti ka just tasuta ühistranspordi võimalusel. Viimase aastaga on pealinnas ühistranspordi sõitude arv kasvanud 32%. Aastal 2022 oli Tallinnas üle 100 miljoni reisija. Piletisüsteemi infokohaselt kasutab Tallinna ühistransporti keskmiselt 1 kuu jooksul 280 000 erinevat inimest. Kui siin on inimesed, kes pooldavad tasulist ühistransporti, et sellega parandatakse liini täituvust, siis ma olen natuke skeptiline.
Tallinna linnas on praegu kõik väga selgelt ära kaardistatud, kus bussid sõidavad ja minust on leidud kõige efektiivsem lahendus. See oleneb ka sellest poliitilisest otsustest, kas me tahame Tallinna linna rohelisemana näidata, kas meil on rohkem sõiduautosid kesklinnas või ei ole. Mina ütlen, et hetkel meie infrastruktuur vist ei ole päris selliseks mahuks valmis, et ühistransport teha. Tasuliseks. Käesoleval aastal on tasuta ühistranspordi jaoks linna eelarves ette nähtud üle 120 miljoni euro. Tallinna ühistransport ei ole kunagi riigi poolt toetust saanud. Koolijuhid ja meditsiinitöötajad on mures, sest koolilapsed tegelevad massiliselt veipimisega. Alustatakse juba esimeses klassis. Kohe aga tuleb tegeleda ennetustööga, et vältida pandeemiat. Viimasest koolilaste tervisekäitumise uuringust selgub, et kolmandik õpilastest on e-sigarit proovinud. Tähelepanuväärne on ka see, et aktiivsemad veipijad on tüdrukud. Eriti kurb on, et see pealt näha süütu pahe saab omaseks üha noorematele. Tahetud siis lihtsalt nii-öelda sellist kuuluvuse tunnet või kamba tunnet, et ja sagel on jäänud ka vahele just nimelt, et on pilte tehtud, et siis teistele tõestada, et ma olen selles osalenud, ma olen sellega seotud olnud. Ja ma nüüd kuulun sellesse punti. Kui suitsetamise kahjulikkusest on enamik lapsevanemaid teadlikud, siis veipimine oma meeldiva lõhnaga võib tunduda küllaltki süütu. Ja see ongi selle asja juures see väike saatan, et ta on tarvitamisel magus, ta on tarvitamisel mitte vastik. Sammeri sõnul on nii sissehingatav kemikaalide segu kui ka nikotiin tervisele väga kahjulikud. See tekitab lastes ärrituvust. Lapsed on ärevamad, magavad halvasti, ta on ikkagi psühhoaktiivne aine ja stimulant, nii et ta mitte kuidagi ei rahusta. Kooli personal peab paraku tihti veipimisele jälile jõudmiseks tegema korralikku detektiivitööd. Me avastame ju lõhna järgi, et nad on tugeva ja maguse lõhnaga ja siis võtame appi kaamerasalvestised ja hakkamegi siis tuvastama. Ka Sammeli ütleb, et vanemad peaksid märkama teatud tunnuseid. Kui lapse asjadel või juustel on selline võõras või ootamatu maguslõhn juures, et siis tasub pöörata tähelepanu. Tuleb vaadata näiteks lapse sahtlitesse, prügikastidesse, et kui seal on sellist imeliku päritoluga prügi. Noored ise meenutavad, et e-sigaretti tutvustasid neile veidi vanemad noored. Harjumuse juurde jäädi ikka soovist kuuluda ja suuremate eeskujute silmis tõusta. Lapsed ise leiavad, et kõige efektiivsemalt saavad vanemad neid e-sigaritest loobuma panna rahumeelselt üha uuesti selle pealt näha süütu uimasti kahjulike mõjusid selgitades. Alati, kui nii-öelda tülitseda selle pärast ja teha see nii-öelda veel selliseks keelatud asjaks, see muudab selle lapse jaoks ägedamaks, lahedamaks veel. See on täpselt selline asi, mis on lapsele väga-väga raske teema, millest arutada ning seda peaks lapsega väga-väga konfidentsiaalselt rääkima niimoodi, et ta usaldaks siin tõesti nende enda asjadega siis. Lastele selgitustööd tehes võiks välja tuua, et e-sigarit tarbides kasutab tubakatööstus nende kogenematust ära, selleks, et endale suurt kasumit teenida. Tallinnas Ilmarise tänava ja Pääsküla rabaraja vahelises metsatukas toimub 22. märtsil Euroopa rohelise pealinna elurikkuse talgute raames lindude pesakastide hoolduspäev. Kogunemispunkt ongi Ilmarise rulapark. Talgupäeval keskendutakse juba olemasolevate pesakastide korrastamisele. Enne uue pesitsusaja algust kutsuvad rohelise pealinna meeskond ja Nõmme linnaosa valitsus kõiki nõmmelasi tiivuliste kodupaikade eest hoolt kandma ning neile puhtaid pesitsuspaikasid looma. Talgupäevast osasaamiseks peaks ennast registreerima hiljemalt 15. märtsiks Nõmme linnaosa valitsuse kodulehel. Niguliste muuseum on üle pika aja taas avatud. Värskenduskuuri läbisid nii maja kui eksponaadid. Taas on aukohal Bert Noltke surmatants. Niguliste muuseum saab uhkustada ka ekstraklassilise vaatamisväärsusega. Unikaalne klaaslift viib torni ja vaateplatvormile. Lifti ehitus planeeriti mitu aastat ja nüüd saavad Niguliste muuseumis kokku ajalugu ja tulevik. Aasta aega remondis olnud Niguliste muuseum avati taas. Seekord on suurimaks üllatuseks muuseumi torni ehitatud lift. Läbi kolme korruse kulgev lift viib taevakorrusele, kus ta vaneb vaade nelja ilmakaarde, Tallinna linnale ja lahele.
Siit Niguliste tipust avaneb hea panoraam Tallinnale ja seda vaadet saab nautima sõita lausa liftiga. Mulle väga meeldis, et tõesti nii ootamatult see vaade nagu see, et no igapäev ei näe sellist. Et... 60. aastatel ma arvan, siis kui seda torni veel üleval peal ei olnud, siis seda hakati renoveerima ja siis see oli mu lapsepõlve mängumaa ja ma jooksin üleval selle neljakandilise torni otsas. Ma praegult vaatan ja mõtlen ja hirmu judinad tulevad peale. Kõik need vanad päärikad juba tuntud kunstiteosed on kõik ennast alles, aga nende kõrval on ilmunud nii ruumilised kui ka füüsilised välja uusi objekte. Aga loomulikult meie kõige suurem uuendus on see, et meie torn on täies mahus avatud publikule. Ja põranda pinnast siit samast saalist saab alguse lift, mis siis läheb läbi nende vanade iidsete müüride ja võlvi ja viib siis inimese üles torni, kus siis avaneb panoraam vaade. Uuendustööd tõid muutusi ka muuseumi püsiekspositsioonis. Külastajatele avatakse ka vanad trepikäigud, mida mööda ülespoole tõustes saab vaadata keskaegse torni arhitektuuri ja kirikukelladele pühendatud väljapanekut. Püsiekspositsiooni tuumikuks on ju uhked suured põhjasakse ja madalmaade altariretaablid ja surmatants. Aga meil on palju muudki, just väiksemad puuskulptuurid, väiksemad altarikaunistused, keskaegse pärandi, sellised väiksemad fragmentaarsemad osad. Ja paljudki me otsime hoidlates või nad olid meil väljas siis lühiajaliselt. Uuendusena avati väikese kabeli teisel korrusel uus näituse pind ehk galerii. Galeriis eksponeeritakse Eesti kunstimuuseumi keskaegsete puuskulptuuride ja retaablite kogu. Ajalooliselt paiknesid väikeses kabelis koguduse rõdud, mis hävisid teises maailmasõjas. Helilooja Walter Ojakääru 100. sünniaastapäeval peeti raadiomajas kontsert. Tallinna politseiorkester esitas Ojakääru tuntumaid palasid. Solistideks olid Liisi Koikson ja Silver Laas. Legendaarse helilooja ja raadiomehe Walter Ojakääru 100. sünniaastapäeval korraldati Tallinna politseiorkestri ning solistide Liisi Koiksoni ja Silver Laasiga kontsert. Ta oskas teha kõik need ajaloolised jutustused muusikast väga põnevaks, nii et oli hea kuulata nii teistel muusikutel ja muusikaajaloolastel kui ka inimestel, kes on rohkem muusikast kaugemal. Siukene humoorikas inimene, et tema ei peljanud seda, et tema laulud on tihti peale ka väikese huumoriannusega. 10. märtsil 1923. aastal Pärnus sündinud Walter Ojakäär oli Eesti jassi suurkuju, helilooja ja muusikateadlane. Oma viljaka elu jooksul tutvustas ta levi ja jazzmuusikat ajakirjanduses, raadios ja televisioonis. Walter Ojakäär koostas aastaid ilmunud laulikute sarja Laulge kaasa ning avaldas mitmeid raamatuid. See nimi on legend, mis jääb meie kultuuri lukku ja ma loodan, et tulevad põlved ka teavad seda. Ma kuulen seda muusikat siin täna ja lihtsalt ma imestan, et kuidas inimene leidis nagu nii palju rõõmu muusikasse panna. Et mulle tundub, et see võib-olla see aeg oli lihtsalt nii hall ja raske. Muusika oligi see koht, kus nagu rõõmu sai tekitada. Helilooja 100. sünniaastapäeva kontserdil tulid esitusele Walter Ojakääru armastatumad palad nagu Sõit pilvelaeval, Olematu laul, Rannakolhoosis, Enne tarvitamist loksutada ja Tihemetsa Tiina. Ma arvan, et kõik tema looming on väga helge ja positiivne. Kui öelda lapsepõlv, tuleb meelde, et lapsepõlves raadiost mängis vanaema juures. Hoolimata märtsi keskpaigast on lähipäevadel tulemas veel nii miinuskraade kui ka lund. Homme aga näiteks tuleb 8 kraadi sooja. Ööl vastu teisipäeva on pilves ilm, sajab lunde lörtsi tuiskab, pärast keskööd läheb sadu üle vihmaks. On jäite oht.
Õhutemperatuur on öö hakul 0 kuni +1 kraadi, pärast keskööd tõuseb +5 kraadini. Homme päeval pilves selgimistega ilm, aeg-ajalt sajab vihma. Õhutemperatuur on +4 kuni +6 kraadi. Ööl vastu kolmapäeva on pilves ilm, pärast südaööd vihm, lörts. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab lörts ja lund. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Päev on päikesevaisteline. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev, 13. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!